Watching God's Word for You Today program, an online Bible teaching ministry of Maranatha Baptist Church, Villamonte, Bacolod City, Philippines. This program is designed to make the time-tested, solid Word of God relevant to your life's need today. God's Word for You Today is found in Ang aton pagatunan subong. amo ang Salmo 1. The life that is blessed. Ang kabuhi nga ginapakamayo. Ang Salmo 1 sets the tone for much of the rest of the Psalter by contrasting the way of the righteous with the way of the ungodly and set the stage for the hostility of the ungodly. It focuses attention on the righteous life that is based on the law of the Lord. Ang Salmo 1, nagakontrast sang the way sang matarong kag the way sang ungodly kag ang kabuhi nga matarong nga nabasi sa pulong sang Diyos. Verses 1 to 3 the way of the righteous. The righteous have success in this life. And he shall be like a tree planted by the rivers of water that bringeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper. That verse gives a lovely picture of the success of the person who lives according to the divine revelation or the Bible. The success of the person who lives according to the divine revelation. The simile of the tree represents the flourishing and fruitful life. Ang simile sang tree nagarepresent sang nagaflores fruitful nga kabuhi. If the tree represents the individual, then the water represents the word of God. For as the water makes the tree grow, the word causes the person to grow spiritually. Similarly, Paul says that some have to water the seed that was sown, meaning teach the new believer so that there will be growth. Nga pandemic subong kinanglan magtubo kita sa pagkilala sa Diyos. The tree produces fruit in its, in its season. Not all the time, but when it is supposed to bear fruit, the verb either the habitual or progressive imperfect affirms that such tree continually or regularly gives fruit in its season. Ang tree nagaproduce ang iyong fruit in its season not all the time, but kung kinanglan nga mag-bear fruit sa sisa particularly ini nga pandemic, an ang aton bunga sang espiritu para sa mga tao nga mga unbeliever. The verb, either habitual or pro progressive imperfect, affirms that such A tree continually or regularly gives fruit in its season. Con season, nagahatag sang fruits, particularly sininga pandemic, ang fruit of the Holy Spirit magwa sa aton kabuhi. If tree is alive and being watered, it will show the proper growth. Likewise, if true believers are in the word, they will produce righteousness. sa sininga panahon makitaan ang aton pagkamatarong because of the word of God. Isa ka author nag explain in its season by cautioning that while believers be able to sustain spiritual through times adversity, they may be productive only at certain times whose determination is beyond their control. Pandemic must sustain ang spiritual life they may be productive only at certain times. Maging productive at certain times whose determination is beyond their control. The leaf does not wither if the tree is carefully planted so that it can grow and well watered. It will not only live but also flourish. Likewise, one who would expect to find the spiritual life alive and flourishing if nourished by the word of God. Ang isa mag-expectar nga ang kabuhi ang isa na magakabuhi isang iya spiritual life alive and nag bisan pandemic kag ang supporting nga nag is by the word of God. Everything He does, will prosper. Iniindik, grabbing nga statement, nga may unlimited success. Ang context, restricts the application. If the righteous, meditate in God's word, they will live in obedience to it, and doing that is what will succeed. Ang salmista, who leads an antarnes, wa sang butanganaga sa iya kag prosperous life in accords with god's word and contrast the worthless lives of the ungodly who will perish in the day of judgment for our application they must spend time meditating on god's word so that they may live a distinct and productive life spiritual life for God and in the process find assurance that God knows them and will preserve them through the judgment. Kita nga mga tumulo, mag-spend time sa Bible, meditate sa God's Word, to read the God's Word, kag magkabuwi nga distinct, kag productive, bisan pandemic, spiritual life for God in the process, find assurance that God kilala ka sa Diyos and will preserve them through the judgment. Kung may mga unbelievers nga nagapamati, it is urgent. They must come to faith in the Lord Jesus Christ. Believe in the Lord Jesus Christ as your Savior and Lord. Because He has died on the cross para bayran ang imo Because if they live their life without faith in the Lord Jesus Christ or His Word, not even their good deeds will count and they will not survive the judgment to come. Ang padulungan ang paghukom. Ang New Testament nagahambal man sina sa kabuhi naton nga mga Christian. Jesus prayed, sanctify them by truth. Your word is truth ang aton holiness, ang aton pagkabuhi, ang pulong sang Diyos man ang kinahanglan. Sa salvation ta ang pulong sang Diyos. James stress by the studying and doing the word of God, people will be blessed in what they do. James 1.22 verse 25 Si James naghambal man, studying and doing the word of God, people will be blessed in what they do. But Paul reflected more of the passage of the psalm when he wrote, Do not be conformed to the pattern of this world. In Hindi pagtugot nga ang aton panghunahuna mapunan sang kalibutanon nga mga ideya. But be transformed by the renewing of your mind. Ma islan ang panguna-una ta parte sa Dios then you will be able to test matestingan testingan mo and approve what God will is his good pleasing and perfect will of God Romans 12:2 importante ang pulong sang Dios kag ang obedience pagkabuhi sa pulong sang Dios. This is God's word for you today.